Os ydych yn awyddus i seiclo i'r gwaith yn y tywydd braf yma, ond ddim cweit yn siŵr lle mae'r cyfleusterau i gadw beics, dyma'r fideo i chi. Maen nhw wedi lleoli tu ôl i bloc J y Pencadlys, neu'r hen jail. Cerddwch drwy'r adeilad i'r maes parcio ac fe welwch chi giati ar y wal gefn. Bu nath rhywun ddeutha fi fod hwn yn hen le crogi, felly watch out am yr ysbrydion. E-bostiwch y tîm swyddfeydd i gael pin y clo, ac i ffindio'r cyfleusterau cudd yma, ewch o fama, i lawr y grisiau ac ar hyd y coridor yma. Sganiwch eich cerdyn adnabod, ac yn fama mae yna ryw aesthetic carchar meets Mr Urdd, lle mae yna loceri, cawodydd a manna newid preifat, sychwyr gwallt, a drycha. Heb os, mae llwyth o fuddion i seiclo ar gyfer eich lles meddyliol a chorfforol, felly gwnewch y mwyaf o'r haul a'r cyfle i deithio'n llesol a chynaliadwy.